na. OT, pare. Si Angel Riz ha, baka makachamba pa yung animal na yan. OT, para pusoy. Tagus race to 10 eh. Patay. Shoot! Hala! Ah! Tangina mo! What the? Buti na lang. Sinablay na Angel Riz. Bulturok talaga, pare. Bulturok talaga. Angel Riz, malungkot. Tutukan sinablay. Ako dalawa sila. Ang ganda nun ah. Ganda ng tres oh. Buti. Ino. Ito pa isa oh. Gamontik pangani. Ay, sayang. Dagger na, Sisi. Sisi. Pang puso yan, Sisi. Balik. Nice pass. Nice pass ulit. Ganda. Boston. Okay. Free throw, dalawa. Ang ganda ng pasahan nun, no? Parang dalawang pick and roll yun, ah. One more, Boston. One more. Bang, bang. Bisa talaga si Aliyah Boston, pare. Mabisa talaga. Patirahin nyo na si Angel Riz. Wala namang bitaw yan, eh. Volleyball. Uy! Pogi! Pasabit pa yun. Aray ko. Sumabit pa. All ba yun, rep? Nakataas lang kamay si Caitlin Clark ko. Sablay mo na lang free throw. Tatlo na lang, par. Nako, one possession ball game. 1 minute pa yan. Haba pa niya, no? Sisi, basket tayo. Ikaw na bahala. Boston. Mismatch. Sayang, kinuha yung bola. Sisi, back to Boston. Boston, 4-3. Giatay. Delicates, guys. Delicates. Yung papashotin yan. Lalong-lalo na tres. Walang tres, ha? Huli. Patay. Rebound. Nice. Buti sinablay, pare. Sunog. Oras. Sunog. Timeout. Timeout, Weaver. Tama yan. Mitchell. Ikaw na, Mitchell. Mabilis yan si Mitchell. Ayun, oh. Mitchell versus Angel Riz. Mitchell, blow by. Bang! Panis ka kay Mitchell, pare. Ito yung ginawa ng coach ng Indiana Fever, ha. Nag-timeout tapos pinaubaya kay Kelsey Mitchell, ha. Kasi alam naman natin minsan pag mga ganyang crucial si Caitlin Clark nagte-turnover, eh. Minsan lang naman, hindi naman madalas, pero uy! Ala! Pinol, long free throw tuloy yun. Napaka-minimal ng contact na yun. Talaga malaki galit nila kay Caitlin Clark, guys. Malaki talaga galit ang WNBA kay Caitlin Clark. Kampi niya rin si Sophie kasi. Sige na, partida na yan. Papahul yan sila, hawakan nyo lang. Ayun, nice one. Nice! Dali na, ino naman si Caitlin Clark, guys. Baka isablay na naman ito, dalawang free throw. Trauma na ako dito, eh. Sisi, bawi ka naman sa akin, Unang buslo. Yan ang gusto ko sa'yo. Ganyan dapat. Pag pumasok yan, wala nang OT yan. Yan! Woohoo! Makakapuso yata, guys. Race to 10, tsaka match winner. Angel Riz, patirahin nyo sa tres yan. Tignan mo, bulturok yan. Wala na. Okay. Alam pa, wala. Honest di lang. Nakatira pa nga. Rebound. GG. Ang utak ni Caitlin Clark, nagis yung bola, gagi. Thank you, Bieber. Sisi, eto sa'yo, saludo. Isang saludo lang sa'yo. Choke ka nung nakaraan, eh.